телестудиясында Наурыз мерекесін қарсы алуға дайындық жұмыстары барынша жүріп жатыр. Біз бұл күндері қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі жолдаған қызмет орнының да ұлттық киім киіп жүр челленджін үлкен бір ынта мен қызығушылықпен қабыл алдық. Оны өз кезегімізде қалалық мәдениет сарайының қызметкерлеріне жолдаймыз. Құрметті ағайын, ұлы соң болсын, Наурыз құтты болсын.